Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapon iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, iti nasayat, ti pagpayan, ti ragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ipakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga ikyang iti Isabela. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy birthday ka ni grandmother ko nga daiji Boston, USA into November 10 from Crisel Domingo ti Doha, Qatar. Shout out ka ni Raquel Molintas Pelerio di Taritao, Nueva Vizcaya. Shout out ka dagiti tagamalig Isabela from Shi Salayog. Ti Andres kan Asuncion family, iti Bacnor East, Burgos, Isabela from Traveler. Ni Leonardo Samaniego, iti Alberta, Canada. Hello kadagiti taga Cabala Union from Maylin Malyare, iti Hong Kong. Ti Bunkag family, iti Isabela from Emilia Bunkag, iti Taiwan. Ni Lorena Ariola, iti Lebanon. Corrales family, iti Mabini Santiago Isabela from Olive Tuliao. Unciano Linyan Arnedo Viloria family di Tabarangay Barokbok, Santa Marcela, Apayao, kan belated happy birthday iti November 3 kani Shala Linyan iti Dubai. Belated happy birthday mat iti November 1 kani Van Gray. Shout out iti Dato family iti Manabok, Burgos, Ilocos Sur from Kabagis Vlog ti Saudi Arabia. Kumusta dagiti taga Karasi, Ilocos Norte?
ti Bartolome Ramos Marcos family dita Santa Filomena, Kalanasan, Apayao, from Cheryl Bartolome. Ti Dulay family dita Alicia Isabela, Concepcion family dita Santa Maria Alicia Isabela. Kan dagiti co-teachers ko dito'y Dalton Academy Alicia Isabela from Dexter Dulay. Hello iti Sabado family dita San Pedro Apartado Alcala Pangasinan. Kan amin akapit bahay mi from KZ Cordoba. Ni Billy kan Vilma Eusebio iti Damam Saudi Arabia. Kan Naway Gregorio Salazar, Nuol, Madriaga family from Rojas Isabela. Tikablaaw kat nagapo ken ni Ronnie Kanaway. Ni Michael Bruce from Stanley Paul Bautista. Dagiti taga San Luis Tuaw Cagayan, ken Palca Cagayan. Ken dagitoy kakadwak ditoy Hong Kong, Dajay An Agustin, Gay Katindoy, Noriet Agtarap from Vilma Manera. Ni Virgie Ordoña iti Hong Kong, from Linda Almendra iti Hong Kong. Belated happy birthday kani Jovita Rivera, kan Jomar Rivera iti October 29 from Macalope family. Luel Rueco, Mira Domingo, Versora family, dita Masikal, Bagao, Cagayan, from Leticia Versola. Shout out kani Manong ko iti Quezon Isabela, from Ariel Timbreza. Belated happy birthday kani Jomar Padilla iti Quezon City, from Shands Padilla. Shout out iti Magat Molina kan De La Cruz family dita Santa Maria Alicia Isabela, from Christopher Magat. Ni JV Berbano, Zian Carl, Hans Benedict Acevedo, Napoles kan Berbano family kan amin at taga-Pakak Zone 7. Ni Juster and Jade kan Dexter Rivera iti Dupax del Norte, from Jasmine Rivera iti Doha, Qatar. Milagros Madrid kan Manuel Balanggoy dita Tuaw Cagayan, from Jessica Palanggoy. The CJ, AJ, JR, Maymay, Dindin kan Julius Castañeda, from Floresima Castañeda. Happy birthday iti patpatag mi asilaw ti pagtaengan into November 12 from Ann Agustin iti Hong Kong. Shout out kani Hiling Ngayan, Lovely Joyce Kalantok, Marcelo Ngayan kan Jonel Kalantok, from Zane Aves. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ikyang. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan nga Ikyang. Isabela ti probinsyak Manang, ngamjakon inlanad ti eksakto nga adres ko. Nakapagsuratak tamalagsid a pagliwliwaak day ti programa yo, kaya't kumat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Nagubingak anapnoan iti arapaap ti puso ken panunot ko Manang. Iti laksid ti kinarigat ti panagbiag mi, ken tinaalas nga ugali ti amak. Mamartek ni tatang, katirigat na, agkabilpay no nabartek. Ado kaming agkakabsat Manang, kat may sadayta iti dillawen dagiti kalugaran mi, tamarigrigat kami lang arud kanon, nagadu kami pay nga anak dagiti dadakkel mi. Rugyat ti agsalaysay Manang, idi addaak pay laeng iti elementarya. Nakagaon dagiti estudyante a babae iti high school. Nagpipintas da. Ay, gayam. JS pram da ita. Isumat lagayam a nakagaon da. Siguro, nagpintasak mat no nakasuotak iti gown. Lalaingak ti agadal. Tapno yun to nag-high school mapadasak tumot ti aggown no ada JS prom me. Rugyakon ti magnang agawid. Tsak kayat ti maladaw. Tatulungak pa ni nanang kadagiti trabaho iji balay mi. Nakakaasimot namin ni nanang.
Ikyang anak, ado dagiti awat ko alabada inton bigat. Tulungan nak tong aglaba taamo mo ten. Masapol asumrak iti trabaho na ijay palengke ni manang mo. Ha? Agab sintak tumanan no bigat, nanang? Uwin Ay, apay ang nagsinaay ka nga itinaunag anak ko. Di mo kunaan adi nakayat atulungan ka dagiti labadak. Amumot aday tatimay sa apangalalaan tayo iti paggastos tayo iti inaldaw. Taawan mo tinamnamaan tayo iti nalaing nga amayo. nanang. Maalan, asikasum dagiti addim, ta isaganak laang ti pangrabyan tayo. Umuna tayon amangan, ta sigurado amala daw, ken nabartek tumanen asumangpet di amayo. Pambano ka nagtrabaho nagmalmalam, kalpasan na, ogot ti sayo, ti na isaw-saw iti bugong ti pasidam kanyak, buwisit ka babae. Anya ngay nga rod, kat day talaang mo't ti adda. Di kamot mangmangtod iti kwarta paggatang iti naimas nga ipasidakken ka. Buwisit ka gitde, awan pa'y serbeb, dinakbaan mo nga si Kasoy. Anya adi ka mo nga asikasun mo't nga ibagbagam. Anya pa'y laayat ti kayat mo aklase ti panangasikaso, kat ar-aramidak lang arudan ti Ay ka amin. nagras nun pa'y matibab ka makita. Unay kan, minyong. Unay kan nga, buwisit ka gitde, awan tamam. Tangiwat mo, ang mga numakariing dagiti anak ta. Awan bibiyang ka, awan ay makaringda, pagre-regtunan ka ito pa'y nga gina, buwisit kayaw, awan sir-serbiyaw, nangurunakin ka. Ha? Tagasan mo nga men, at dalalaki. Minyong, anya ka din day tanga ibagbaga. Ay, di ka naglibak, marikrik na nga dalalaki, buwisit ka babae. Balang kadis ka. Nangag ko amin dagiting bagbaga ni tatang iti rabiin, nanang. Nakariingak pa yung amin iti simangpot. Ikyang anak ko, di mo ikaskaso no anyaman dagiti nangag mo. Talaga akas tatir aramidak, nanang. Kung makita yamot, uray mamidwalaangan iti makalawas as sumura ka kiji pagkadalan, tapno matulungan kayo laang. Ikyang anak ko. Apay ngamin akas dyan ni tatang, nanang. Diyak mo anak ko. Nalabit aga po iti panagin-inom na iti arak. Kumpor miladitan ang mapampanunot na, nukas jay anak kainom. Kasta ti kabibiyag mi manang Emi. Nakaro arigat mi. Takas iti nakunakon. Adu kami nga agkakabsat. Sakit kas jay pa iti ugali ni tatang. Kanayon asumangpet anabartek. Santo agsapul iti naimas amasida. Pabasulen na pay nga adalalaki ni nanang. Taseloso ngamin. Kanti kasakitan nga isawang nanukas di anabartek. Saan na kami kanu nga anak? Taanak na kami kanu ni nanang iti sabali a lalaki. Masansan mo't nagreklamo ni nanang iti barangay. Ngam numadano ng tihiring, ag-back out mo't laeng ni nanang, tadi na kanu maitured a madusa ni tatang. Idagtawan akon iti 14,
Saan ang makatrabaho ni Nanang gapu iti panaganak namanen. Kapilitan nga rod asimre kakas babaunen. Kat ad-addan ajak na asikaso ti panagadal ko. Iti na minsan a panagawid ko kalpasan ti panagkatulong ko, kastoy tinasang petak. Awan ti Sir Bim! Gusto ninyong pangasim, kasyan na. Anya ka asan nga ipagbaga. Ipapas ko ti mangbugbugan ka! Gusto tatang! Saan lang ko man ni Nanang? Awan na niya tumapasabag ng kuwan ng kapinyar aramidam. Hoy, kaya aglisi ka dita. Di mo isakit na babaero nga inam no di mo kaya ti madaksan. Pangasim tatang! Gusto! Nakakasin ni Nanang! Ang dardarang ti bibig na pwede pa nagkagawin mo kadkwana! Gusto ko man! Aglisi ka kunak! Ras iti na kunakon. Ipapas ko na ti magkabritin sa balang mo ni Nanang babae! Anak, sa dino nga iti pakidagdagusam ita. Kumporme Nanang. Ngamin, jak pala kayat ti agawid iti balay. Amang anoan niya ti aramidon ni tatang. Anak ko, Da kayo Nanang. Kumusta kayon kadagiti kakabsat ko? kaslat ta iti sigod anak ko. Nagdakkel ka apukaw ko iti balay ikyang. Sikat ti katulungak iti amin at trabaho iti balay. Nanang, Aganad ka kanayon alwadam ti bagim. di kay danag Nanang. Talaga akas ta ti aramidak. Wan gayam, agpakada kada kayo. Mapanak ag trabaho iti Manila. Anya, nagubing ka unay amapan ijay anak ko. Kabaalak ti bagik Nanang. Saan dak ko mapagdanagan? Ikyang, Patuludan kayo matakanayon iti kwartayo Nanang. Kandi kay agdanag. Agsubli ak tumatlaang dito lugar tayo. Ikariktay ta. Anya, kumusta ti panagpaay mo kada kami kas babaunan, balasang ko. Nasaya atmat, senyor. Agyaman nak iti kinasingpot yung kanyak. Nagagat ka, ikyang. Awan ti makunakan ka. Iso na lang tamadanagan akrata. Tane, menor di edad ka pailaan. Senyor, Sigurado ang madaksanak tumaamuan dagiti masiknan nga agpapaay kagas babaunan diti balay ko. di kay agdanag, senyor. Saan ko nga ugali ti agmaramarang mang? Iso asaan dan to ang maamuan nga agpapaayak ababaunan nyo. Amom, pilibakan ka balasang ko. Nagadayo tinagtao ta malugar. Sakit kas itinakunakon, menor de edad ka pailain. Para iti inakan dagiti kakabsat ko, senyor. Aramidak ti amin. Nakasaganak nga agsakripisyo para kadakwada. Maalangarod. Agtalinaad ka kas babaunan ditoy, aging ka iti kayat mo. Di ka agdanag. Ilinak dagiti kakadwam, asaan da ka unay aparigatan.
Kabutan ti panagtalinaad ko dito Manila kas babao nanda senyor. Kailiw ko matanda nanang. Anya nga tan og subli akon. Nalipatan mo't siguro ni tatang ti panang malok ken kuana iti 2x2. Kan may isa, basol na mo't no apay ana aramid ko ti kasjay. Jak mo't inggagara. Di na mo't ngamin kahit ti dumag kanyak idi. An-anawaag lang arudon, ngam di nalatasab dengan akap-kabilan ni nanang. Malaksit ka dagiti impaw-pawit ko ka ni nanang, kabayatan ti panagtrabaho dito eh. Adamot urnong ko. Iso at tinasayaat. Agpakada akon ka ni senyor, taagawidak iji probinsyami. Kalpasan tinaunday a panawen, aya adayok iti pamilya, kan panagtrabaho iti Manila. Nagsubliak iti probinsyami manang Emi. Ti amok idi kat nagbaliwan ti amak, ngam saan latagayam. Noan niya ti pinanawak nga aramid na, isumutlaang ti sinang patak. Iso nga addarat ta amak ko, nga amangan no kalaat nga isidir na tinaaramid ko idi kenkwana. Iso akanayon nga agan-an nadak. Tapnog tultuloy lata makataggedak. Nagtrabaho ak iti may sa apakanan, kas taga-inaw ken serbidora. Ditoy anaam-amok ni Jong. Taga-Tarlac ni Jong, Adimayo ditoy Isabela. Nakaragragsak ka akasarsarita, Jong. Maikat ti banog ko iti agmalmalam at trabaho iti pakanan, tunggal agsarsarita ta. Agyaman ak no kasta ikyang. Talaga ngamin na kahit kung agbalin ka naragsak tunggal agsarsarita ta. Ngamin, ay ayatan ka. Ha? Day tatagpay so ikyang. Jong. Ngam di ka agdanag, tasaan ka nga apuraan. Nakasagana ak nga goray. Amom ka di nga ubingak pay laeng. Arapaap kon ti agsuot iti gown. Kasta ka di? Wan Jong, napalalo ti apal ko no makakit-kita ka dagiti nakasuot iti gown. Kunak no makasuot akmet no ag JS Pramak. Saan mo't anatungpal? Tanabaybay ak ti panagadal ko, gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Ikyang? Kasta laang mat kasimple ti arapaap ko, Jong. Ngamin, simple akmat laang a tao. Anak ko, kasayaatan siguro no saan ka pala ang agpakpakita ken ni tatang mo. Ha? Nanang? Nabartak man ngaminan, kat isidsidir na itay ti panang malum ken kuana iti 2x2. Ay, anyan. Impagarup ko no nalipatan ng dayjay tanabayagan. Ngam saan pa'y lagayam? Ikyang anak. Sipod nagsubliak dito'y lugar tayo. Diyak pa'y napuutan asaan anabartak ni tatang. Agsangit ti aldaw no saan nga aginom. Makapaupay at talaga ni tatang, nanang. Makauman. Pang-aasim anak ko. Siya kunti makisarsarita ken katap no awan tiriri. Diyak mo ti itulok adang ranna ka ti amam. Maawatan kayo, nanang. Di kay agdanag. Siya kunti lumiklik tapno awan ti gulo.
Anya jay ko nam, ikyang? Ay ayatan ka mat, Jong. Agyaman ak ikyang. Impagarap ko lakit din no di na kay ayatan. Pagkunaan, Wan taamok ti nagdalanam. Natroma ka, gapoy ti kasasadag iti dalakkel mo. Ti amok kat mabutin kan nga agayat. Gapoy ti mading aramid ti amam. saan ka mo takaskan ko na? Saan ka di? Saan ikyang? Ikarikkan ka. Ipatag kan aywanan ka. Saan kan to pasakitan? Namin, saan ang akas iti amam? Agyaman ak no kasta, Jong. Agyaman ak unay. Papanam ngay no pumanaw kan dito'y balay, anak ko. Didak pagdanagan, nanang. Kabaala kasalwadan ti bagik. Naumaak naminan at talaga iti inaldaw ang makitkita ka sitwasyon di ti balay. Kanayon na kayo nga apaon ni tatang. Saan nga agsarsar dun? Ikyang anak. Ngamdyak kayo ti aglibak kada kayo, nanang. Ibagak no niya talaga ti panggap ko. Anya, ikyang. Makidun na akon iti nobyok. Anya. Kasta talaga ti planok, nanang. Ibaga tayo lang nga nakayat ko alibasan tinaalas a sitwasyon di ti balay. Kan tapno maliklikak mo ti anyaman na pampanunutan kanyak ni tatang. Gapo iti naaramid ko idi kan kuana. Asaan ko maakayat ni nanang tinagbalin a desisyon ko, ngam di na kon nalapdan pay, manang Emmy. Nakidan naak ka ni Jong, kat kaasi ti Apo, nasaya at met ti panagdan nami, no pay saan kami ang nagkasar. Kanayon nga ibagakkan kwa na nga agkalay sa kami mat kuma, nang runa kat talaga nga arapaap ko ti agisuot iti gown. Ngam sigun kan kwa na, uray saan kami kano ang nagkalaysa, basta tinapatag kat naurnos ti panagdan nami. Agpay sumat ngamin ti rason na, nang runa taadumot ti amamumi ang nagkalaysa. Eng grande pay ti daduma, ngam nagtinaglaang itisina ti estado da. Idinto tada kami kat naurnos, kan naanayas ti panagdan nami, nga uray saan kami ang nagkalaysa. No pay kasta, kanayon latamot nga ikararag ko, asapay lakuma tadumteng tulat tati kanito ang makapagkalaysa kami. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, ikyang. Pagayam nga ikyang, agyamanakken ka iti panagsurat mo. Anyan nga agpayso tinagbalin apadas ti pamilyam. Husto laeng ti inaramid mo iti amam kunak kuma. Ngam amok asaan anasayaat. Gaputamay sa kadagiti kapatgan abilin ti panangraem tayo kadagiti naganak kada tayo. Saan mo met aliwayan nga iraman iti kararag mo ti panagbalbaliw kuman ti amam. No maipapanmet iti estado yo ni Jong, maragsakanak, tanaurnos kayo. Ngam husto ti kunam, nga agtultuloy nga ikarkararag mo, ang makapagkalaysa kayon tumatlaeng ni Jong, tapno mabendisyonan ti panagdan nayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Pintun, mapuna.
Jesus.